Сыктывкарын восьтісны участковӧйяслысь выльмӧдӧм пункт. Кольӧм во сэні ставсӧ дзоньталісны. Та могысь сетісны 2 миллион шайт. Ассьыс пайсӧ пуктіс и Сыктывкарса администрация. Кыдзи вежсис полицейскӧйяслӧн уджыс, висьталам водзӧ мунысь сюжетын. Тайӧ участковӧй пункт йылысь тӧдӧ матігӧгӧрын быд олысь. Волӧны шыӧдчӧм-норасьӧмын и том йӧз, и олӧмаяс. Участковӧйяс некор оз ӧткажитны. Кӧть луншӧрын, кӧть войын, уджалан луныс нюжалӧ овлӧ мый и войӧдз. Татшӧм налӧн служба, отсӧг вылӧ дасьӧсь воны быд здукӧ. С ними МВД служил, неоднократно посещал этот участковый пункт полиции. Ме кор служиті на полицияын, вӧлі тшӧкыда ветла прӧверкаӧн участковӧйяс дорӧ. И татчӧ волі некымынысь. Пыр вӧлі сэтшӧм сьӧкыд видзӧдны киссьӧм важмӧм жыръяс вылӧ. А ӧтчыд вои прӧверкаӧн мӧд отделӧ, Димитров уличын. И сэки воис приём вылӧ ӧти ань, и норасьӧм пыдди кутіс жалитны полицейскӧйясӧс. Кыдзи пӧ найӧ вермӧны уджавны татшӧм омӧль кабинетъясын, налы ӧд пӧ колӧ отсавны. Отсӧг вылӧ воис республика. Каналан Сӧветса депутатъяс некымынысь пантасьлісны МВД, юстиция министерство петкӧдлысьяскӧд. Кывзісны тайӧ юалӧм серти уна видзӧдлас. А та бӧрын и воисны кывкӧртӧдӧ: участковӧйяслы колӧ отсавны. 23-ӧд во вылӧ юкисны 7 миллион шайт канму уджтас подулын. 2 миллионыс висьмис буретш тайӧ участок выльмӧдӧм вылӧ. Да, это муниципальные полномочия, но муниципалитет у нас не справится. Тайӧ муниципальнӧй кывкутӧм, но ми гӧгӧрвоам, мый ас вынъясӧн татшӧм ремонт найӧ оз кыскыны, а уджыс вывті уна. И серпассӧ колӧ вежны и дзик ӧні. Та вӧсна юстиция министерствокӧд ми заводитім видлавны, мый позьӧ вӧчны, кутшӧм сьӧм вермасны вичмӧдны кар-районъяс. А сэсся вынсьӧдӧм муниципалитетъяс дасьтісны проектъяс, заявкаяс, и уджыс вӧрзис. Ӧні тайӧ участокын дзик ставыс выль, джоджсянь ӧшиньӧдз и весиг трубаяс дзик выльӧсь. Опорный пункт не новый, опорный пункт старый. Опорнӧй пункт абу выль, а со ремонтыс зэв бур, и жыръяс ӧні дзик выльӧсь. Юркарын ставнас 13 татшӧм участок. Колӧ быдлаын вӧчны ремонт, мед полициялы уджавсис бура, мед нимкодь вӧлі ветлыны удж вылӧ. Таво мӧвпалӧны нӧшта кык участок выльмӧдны Малышева да Ломоносов уличаясын. Проектно-сметнӧй документацияыс дась. Карса администрация виччысьӧ жӧ республикасянь субсидия. Но тайӧ сьӧмсӧ бюджетын таво вылӧ эз урчитны. Вермас лоны, депутатъяс пыртасны тайӧ рӧскодъяссӧ бюджетӧ апрельса сессия дырйи. Но тайӧ юалӧмыс сӧмын видлавсьӧ на. Татьяна Супряткина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.